Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. はい、こちらが今回購入したピグマイアです。めちゃめちゃ立派なサイズのものが届きました。すごいなこれ。大きさなんですけど、だいたい幹が 6.5 センチぐらいで、高さが17センチぐらいですかね。すっごい大きいですね。これが今持ってるピグマイアなんですけど、全然サイズ感が違う。一回り 1.5 倍ぐらいかな。大きいですね、今回の方が。もうちょっと細かく見ていこうと思います。まず胴体の部分はこんな感じですね。で、触ってもちょっとふかっとする感じかな。でもピグマイアって結構表皮というか皮が厚いので、もともと健康な今持ってる株でも表面触るとちょっとふかっとしたような感じがあります。で、今回の触ってなんか傷んでるとかそういう感じはなさそうかなとは思いますね。で、根のとこ見てみると多分かなり健康そうな状態なんじゃないかなと思います。鮮度が悪い株になってくると、おそらくこの根っこの部分って結構黒ずんできたりとかするんですけど、これはね、すごく健康そうな感じで、なんていうんですかね、明るい茶色の色をしてますね。多分根の傷みで言うとここがちょっとあるかな。ここが多分切ったんでしょうね。ここの部分がちょっと太い根があって、ここを切ったんだと思います。こういうところから鎖が入らないようにちょっと注意する必要はあるかもしれません。ちょっと薬剤につける時間短めにした方がいいかもしれないですね。で、枝のところですね。どうなんだろうな。個人的には悪くないと思います。はい。僕もたくさん株見てるわけじゃないんですけど、そうですね。例えば分かりやすく枯れてる枝だと、こういう枝だと思うんですけど、それ以外のところは割と、ぶっくりとした枝が残ってくれているので、まだまだ元気な状態じゃないかなと思いますね。で、あとは葉っぱも残っていて、これはおそらくちゃんと水吸えばシワシワってなってる葉っぱもパツンとなってくれるかなと思います。で、あとすんごい分かりづらいんですけど、こういうとこですね。こういうところ、ここにねちっちゃく芽吹きがあるんですけど、こういうところも鮮度がいい証拠なのかなって個人的には思ってます。
はい。はい。株のチェックに関してはこんな感じですね。ヒグマ屋の鮮度を見分ける方法でいい基準を知っている方がいたら、ぜひコメント欄で教えてください。はい。じゃあまず第一段階として根のカットをしていくんですが、今回はカットしません。というのも、冬型の塊根植物は基本的に主根のカットはいらないみたいです。で、これ前回の万物草の時に間違って主根のカットしてしまったんですけど、下手に主根のカットをしてしまうと、そこから冬型はすごく水が入りやすくて、で、中から腐ってしまう原因になるそうなので、主根をカットする場合は、本当に、古くて枯れてしまった根をカットするか、どうしてもこのままだと鉢に入らないとかっていう場合だけこうカットするという処理でいいそうです。なので、もう今回は根はね、基本的に全部生きてるんですよ。で、古い根っこっていうのも、ついていないので、今回は主根のカットはなしでいこうと思います。で、もし主根のカットをどうしてもしなくちゃいけなくてしてしまった場合は、本当によく乾かすっていうのが重要になるみたいです。なので今回は特に何もしないで次の段階に進もうと思います。You never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. Think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah. It's almost like I can't stop. Yeah. Can't stop. No. Think about you a lot. It's almost like I can't stop. I can't stop. Can't stop. Can't stop. Wanna be free of this heart. Yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over. Yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind.
think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great.